Eitt stærsta fíkniefnamál Íslandssögunar kom upp á Seyðisfirði á fimmtudag þegar tollverðir fundu 20 kíló af sterkum fíkniefnum í fólksbíl. Tveir erlendir menn voru í dag úrskurðaðir í varðhald. Félag eldri borgara í Reykjavík hefur enga lagalega stöðu til að krefja kaupendur íbúða milljónir í aukagreiðslu en kemur til þeirra biðjandi á hnjánum og fyrir þrot ef þeir hafna boðinum. Þetta segir ráðgjafi félagsins. Fólk sem vann að björgun 50 grindhvala í garði í nótt og morgun sveiflaðist milli vonar og ótta hvort tækist að koma dýrunum á flot. Vitni að aðgerðunum brustu í grát. 30 dýr björguðust en 15 drápust. Verslunarmannahelgin hefur farið vel af stað og lítið af alvarlegum málum komið upp. Veðrið hefur leikið við landsmenn og gestir þeirra fjölmörgu hátíða sem framfara helgina virðast í skýjunum. 1500 íbúar í Derbyskýri í Bretlandi hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna flóðahættu. Brestir komu í stíflugarð eftir mikla úrkomu undanfarna daga. Komið sæl. Tollverðir á Seyðisfirði fundu 20 kíló af sterkum fíkniefnum í fólksbíl sem komið norrænu á fimmtudag. Tveir Evrópubúar hafa verið úrskurðaðir í tveggja vikna gæsluvarðhald. Lögreglan á Austurlandi rannsakar málið með aðstoð tæknideildar lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Lögreglan á Austurlandi sendi frá sér tilkynningu í hádeginu í dag þar sem greint var frá því að tollverðir hefðu fundið mikið magn af fíkniefnum í norrænu. Tveir menn hefðu verið leiddir fyrir héraðsdóm Austurlands og úrskurðaðir í tveggja vikna gæsluvarðhald. Hvorki lögreglan á Austurlandi né lögreglan á höfuðborgarsvæðinu vildu tjá sig málið og sögðu rannsókn þess á mjög viðkvæmu stigi. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu hefur lögreglan notið alþjóðlegrar aðstoðar við rannsókn málsins. Fréttastofa hefur heimildir fyrir því að fíkniefnin sem fundust séu eitt mesta magn af sterkum efnum sem lagt hefur verið hald á hér á landi í einu. Mesta magn af sterkum fíkniefnum sem lögreglan hefur fundið í einu hér á landi var í Papeyjarmálinu fyrir rúmum 10 árum. Þar hlutu 6 menn dóm fyrir að smygla til landsins 55 kílóum af amfetamíni og 9400 e-töflum. 50 grindhvalir strönduðu í gærkvöld í fjörinni neðan við Útskála kirkju í Garði. 90 björgunarsveitamenn og fjöldi sjálfboðaliða hélt hvölunum votum og vann að því að losa þá eftir að flæddi að. 30 dýrum var bjargað og segir aðgerðastjóri árangurinn framar vonum á annan tug drápust. Hér í fjörunni fyrir neðan Útskála kirkju í Garði liggja hræ dýrana sem að ekki tókst að bjarga í nótt. Þetta er í annað sinn á mjög skömmum tíma sem svona stór vaða strandar hér við land. Verkefni var óvenjulegt og björgunarsveitamennirnir þurfti í raun að byrja því að læra hvernig þetta umgangast hvali. Dýralíffræðingur var þeim til halds og trausts. Þetta er ekki svona það sem að björgunarsveitamenn er að æfa sig í eða að gera á hverjum degi, þannig að þetta var svona svolítið nýtt fyrir öllum. Dýrin lá á víð og dreif fjöruna. Að þú heyrðir í þeim andadráttinn og sást svona hreyfingarnar hjá þeim. Björgunarsveitafólk var vel búið í flotgöllum með hjálma, grímu og glerugu því smithætta getur verið að blæstri hvalana og þeir geta slegið fast frá sér með sporðinu. Aðrir sjálfboðaliðar voru vel búnir. Björgunarstarfið tók á. Klukkan 1 var háfjara og klukkan 3 segir Elva marga hafi verið orðna framlága. En þá fór að flæða að, fyrsta dýri losnaði og vonarneisti kviknaði í brjóstum björgunarmanna. Verkinu var þó ekki lokið, dýrin voru þreytt og sár eftir að hafa byggt sér í grjótinu. Og náttúrulega þegar að byrja að flæða að þá byrjaði að hreyfa sig meira og þá verið barningurinn meiri og reyna að losa sig og reyna að komast á stað. Þrír til fjórir björgunarmenn syntu með hverju dýri og beindu því út á haf en dýrin voru áttavillt og syntu mörg í hringi. Aðgerðum lauk áttaleiti. Elva var ósofin en ánægð. Ég held að sé allir bara melta þetta, við erum ennþá bara svona vá, gerðist þetta og svona, maður fann svona hvernig vonin dýnaði og svo hvernig þetta jógst bara og þetta fór fram úr okkar björtustu vonum. Öll sem voru með einhver lífsmerki, að þeim náðu við að koma og það undraveran hátt að nátt. Þessu þakkar hún elju og þraut sig í björgunarbúks.
allra þeirra sem voru hérna bara að vökva, halda hérna þeim félagskap og bara gefa þeim smá klapp af því að það greinilega róaði dýrin. Suðurnesjamenn hafi í dag gert sér ferð í fjöruna til að virða hræin fyrir sér. Svæðið sjálft hefur nú verið girt af vegna sýkingarhættu, enda blóð og vessar víða. It's horrible. We come yesterday and we see this and the kids cry and we also cry. Mér finnst þetta nú bara einlega ömurlegt, það nú ekki til lítið hægt að segja annað og maður veit ekkit af hverju þetta er. Það eins og það sé að leita að einhverju æti eða einhverju slíku og sé ekki nóg. Grindhvalir eru hópdýr, elta leiðtogan. Það eru uppi ýmsar kenningar hvers vegna þeir eiga það til að synda upp í fjörur, en í þessu tilviki telur Edda Elísabet Magnúsdóttir líffræðingur að þeir hafi elt æti upp á grinningar og tapað áttum. Makrilltorfa var skammt undan ströndinni. Hræin eru á annan tug og get ekki legið áfram í fjörunni svona skammt frá byggð. Bærin fundaði í dag og í kvöld á með hjálp björgunarsveitan á svæðinu að reyna að draga því út á sjó. Hugsanlega þarf að urða einhver í fjörunni sjálfri eða í Álfsnesi. Kostnaður við íbúðir sem félag eldri borgara reisti við Árskóga í Breiðholti fór 401 milljón fram yfir áætlun. Í fyrradag var kaupendum gert ljóst að þeir eru annaðhvort að greiða meira fyrir íbúðirnar eða hætta við kaupin. Einhverjir kaupendur íhuga málsókn á hendur félaginu. Maður sem aðstoðað hefur stjórn félagsins við að greiða úr vandanum segir ljóst að slík málsókn myndi keyra félagið í þrot. Gísli Jafetsson, framkvæmdastjóri félagsins, hyggst funda með hverjum kaupanda. Á þeim 18 fundum sem fram hafa farið var kaupendum kynnt skjal þar sem segir að félagið telji tvo möguleika velja, að samþykkja hækkun kaupvers eða falla frá kaupunum. Ekkert minnst á þriðja valkostin, dómstólaleiðina. Maður sem aðstoða hefur Gísla á fundunum segir að kaupendum hafi þó einnig verið gerð grein fyrir því að dómstólaleiðin væri fær og réttur félagsins engin. Við rættum það við fólki á staðnum bara að það væri þriðji kostinu sem fólki hefði því og félagi bara við kennum það alveg klást að það hefur enga lagalega stuð í svo. Hækkunin á kaupverði hverrar íbúðar nemur 10% sem gerum 4 til 7 milljónir á íbúð. Stjórn félagsins fól Sverri að fara yfir verkefnið, alla reikninga og samskipti við bankan. Hann segir að á miðvikudag hafi legið fyrir að það vantaði 401 milljón til að endarnæðu saman. Eru þetta stór mistök? Eru þetta mistök sem að fólk sér á hverjum degi í þessum bransa? Nei, ég hef aldrei séð svona áður, sko. Þetta hafi fyrst og fremst verið mannleg mistök. Vextir hafi verið vanáætlaðir, en að auki hafi framkvæmdir tafist 9 mánuði vegna þess að færa þurfti lagnir. Lögmaður eins kaupandans sagði í fréttum í gær að kaupendur gætu krafist efnda og í viðtali við Morgunblaðið í dag sagði lögmaður og tengdasonur eins kaupandans að hann hygðist sennilega auglýsa eftir þáttakendum í hóp málsókn á hendur félaginu. Félagi gerir sér alveg grein fyrir því að það getur ekki bjargað sér út í því og það er orðið ekki að því tapa mál. Hvað þýði það fyrir félagið? Þetta er ekkit stórt félag. Nei, það þýði bara félagið ef að félagið lendi með 401 milljón í fanginu, það var það bara gjaldþrota. Sko. Og það er í sjálfu sér þannig að félagið er bara að koma hnjánum og biðla til fólk, skilur þetta. Félag eldri borgara í Reykjavík bindur vonir við að hluti kaupenda samþykki hækkunina. Þá hyggst að selja íbúður þeirra sem hætta við kaupin á markaðsverði, en fyrir voru kvaðir að gera það ekki. Rúmlega 800 manns voru handtekin í Moskvu í dag þegar fjöldi fólks safnaðist saman þriðju helgina í röð til að krefjast þess að stjórnar andstæðingar fái að bjóða sig fram í borgarstjórnarkosningum í september. Tugum stjórnar andstæðinga var meinað að bjóða sig fram þar sem starfsmenn kjörstjórnar töldu ekki rétt staðið að undirskriftar söfnun þeirra. Lögregla beitti kylfum til að brjóta mótmælin í dag á bak aftur. Þá handtók lögreglan Ljubov Sobol, lögfræðing, sem skipulagt hefur mótmælin, áður en hún mætti á þau. Lögregla dró hana út úr leigubíl þar sem hún var á leið á mótmælin og færði hana í varðhald. Og hér var að berast ný frétt að minnstakosti 18 voru skotnir í skotárás í Walmart verslun í El Paso í Texas nú rétt fyrir 7:00. Nokkrir eru látnir og segist lögreglan hafa upplýsingar að fleiri en einn byssumaður hafi verið að verki. Yfirvöld í El Paso segja að 3 grunaðir byssumenn séu í haldi í lögreglum. Þetta er 247. fjölda skot árásin í Bandaríkjunum þar sem af er ári. Nánar er fjallað málið á ruv.is.
En verslunarmannahelgin fer víðast hvar vel af stað og lítið hefur komið upp af alvarlegum málum hjá lögreglum. Á Akureyri hátíðin ein með öllu, haldin venju samkvæmt og í blíðskapar veðri að þessu sinni. Gestir á hátíðinni gátu í dag spreytt sig á hlaupi upp á súlur og í þeirri þrekrun þarf að gæta þess að vökva sig rækilega. Þeir urðu ekki minna blautir krakkarnir sem rendu sér salíbönur í gilinu og í kjarnaskógi og voru tugir liða í þremur aldursflokkum skráðir í strand handboltamót. Þá var einnig dagskráði miðbænum með spurning á húllakeppni og í listigarðinum seldust bollakökur eins og, ja, heitar bollakökur og í Vestmannaeyjum hélt þjóðhátíð áfram. En við skulum byrja í Landeyjarhöfn þar sem sumir áttu fótum fjórða launa við að komast í Herjólf. Við erum hérna um borð í stútfullum nýjum Herjólfi en bæði nýji og gamli Herjólfur sigla til Vestmannaeyja þessa verslunarmannahelgina til að anna þörfum þjóðhátíðargesta en þangað förinni einmitt heitið. Hvernig var gærkvöldið, stelpur? Það var ógeðslega gaman. Já, bara geggjað. Fyrsta skipti á þjóðhátíð, sko. Nú, ok, og hvernig eru stendar fyrir helginni? Vel bara. Já, þetta verður ótrúlega gaman. Gaman maður, djúlega fínt, afskaplega fínt í gær. Gerist eitthvað skemmtilegt? Ekki til að ræðum, ekki í ríkisútvarpinu. Hvernig virka þessi hvítu tjöld? Hvað fer fram hérna á kvöldin? Það bara rosa misjæmt. Yfirleitt þetta bara gítapartí eða, ég veit ekki, við erum bara stór fjölskylda núna. Þetta bara hérna, erum við börnin og borðum mjög mikið. Og hvað það að bjóða upp á hérna? Hér bjóðu upp á nýbaka skonsur og kryddbrauð og svona kalda eðlu, salat og svona. Við erum með hérna klakavél og svo leysisjó og reykvél. Það verður að vera. Það nauðsynlegt á öllum þjóðhátíðum. Er þetta mikilvægt svona inn á milli kvölda? Já, taka smá jóka á mótnana. Hvað gerir það fyrir þig? Það bara lagar aðeins baki eftir bara brekkuna. Tekur það á að vera í brekkunni? Það tekur virkilega á. Hún að erfið þegar maður í glasi. Maður á það til að rúla niður. Það kannski ekki sérlega líflegt hér að lítast akkurat núna. Bara ég og tjaldarnir hérna fyrir aftan mig. En í kvöld og morgun mun brekkan hér í Herjólfsdal fyllast af 15.000 þjóðhátíðargestum. Og bæjarhátíðin Neistaflug stendur nú sem hæst í Neskaupstað. Ágúst Ólafsson fréttamaður fyrir austan en norðfirðingar byrjuðu að skemmta sér strax á miðvikudagskvöld. Og í dag tóku norðfirðingadaginn snemma og voru mættir í fótbolta fyrir hádegi. Þetta sápubolti og já, kannski einhvers konar vellyktandi svar við mýraboltanum fyrir vestan. Nei! Já, þetta stór skemmtilegt. Við bara, það getur eiginlega engin verið almennilega góður í þessu en allir svona geta eitthvað, maður kemur að sér upp einhvers konar taktík. Neistaflug stendur í fjóra daga og eftir tveggja daga skemmtun var hátíðin sett formlega í gærkvöldi í brakandi blíðu og fínni stemmingu. Neistaflug er ein af eldri bæjarhátíðum landsins og þetta er svo 27. í röðinni. Hér sameinast norðfirðingar og þá gildir einu hvort þú býrð á staðnum eða ert brottfluttur. Auðvitað koma svo aðrir gestir víða að. Þið virðist leggjast aldrei mikið upp úr því að þetta sé fjölbreytt og fyrir alla fjölskyldur. Já, við höfum lagt mikið upp úr því að þetta sé fyrir alla. Við viljum fá bara sem breiðastan aldur á svæði til okkar og allir geti notið saman. Svo mikilvægt að eiga þessa fjölskyldustund. Við erum búin að skokka, svona. Ég ekki búin að fá með kvöldið Ég búin. Hvað ætlaðu að gera meira? Við ætlum að bara hoppa ennþá hérna. Alltaf að hoppa? Já. Það gaman! Þegar hvernig að næsta liði? Gaman. Gægjast. Af hverju svona blautir? Sápubolta. Sápubolta. Hvað eru búin að gera? Sápubolta. Ekkert annað? Nei. Sýnist þér að næsta liði í ár verði eins og þú vaknaðir? Já, alveg klárlega. Þetta er bara frábært. Getur ekki klikkað.
1500 íbúar Valley Bridge í Derbyskýri í Bretlandi hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna ótta við flóðbylgju. Brestir eru komnir í stíflugarð ofan við þorpið eftir mikla úrkomu undanfarna daga. Valley Bridge um 300 km norðvestur af Lundunum. Á fimmtudaginn komu brestir í stífluna og var íbúum þá gert að yfirgefa heimili sín. Ekki hefur ringt í dag og því hefur íbúum verið leyft að snúa tímabundið heim til að sækja mikilvægar eigur. Breska veðurstofan hefur þó gefið út gula viðvörun fyrir morgun daginn og búist við úrhellisrigningu. We've got around 1500 people from the lower end of the town have been evacuated. It's a no-go area through the main streets. So people are respecting that and that's really good to see. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, kom til Valley Bridge í gærkvöld. Hann ræddi við íbúa sem þurfti að yfirgefa heimili sín og sagði nauðsynlegt að endurbyggja stíflugarðinn. It's looking dodgy but stable is how I would describe it. I mean they've done an amazing job. As you can tell there the Chinooks have brought in about 400 bags of stone, huge quantities of aggregate gone in to that hole and you still can't really tell that the hole has been filled. So there's a major structural problem with the dam. What needs to happen now is that the water all needs to come out. There needs to be a proper repair, rebuild of that dam. And that's obviously what we're going to do. It's going to be a race as to how fast they can pump the water out of the reservoir. It fills up very quickly because it's got steep-sided hills on either side and quite a big area that runs into it. So I know that a lot of the aggregate's been used to try and block off some of those water courses, which is causing the water to build up further downstream. And we've just got to hope and pray, basically, that what the emergency services are doing with the fantastic work there is enough. Reykvíkingar sem deyja á árunum 2023 til 2025 og kjósa að hvíla í kistu verða grafnir í Kópavogs kirkjugarði. Formaður Kirkjugarðasambands Íslands segir framkvæmdir við nýjan garð í hlíðum Úlfarsfells hafa tafist og kennir borginni Útlit er fyrir að kirkjugarðar þurfi meira land á næstu áratugum þótt fleiri láti brenna sig. Það hefur tekið tíma að finna nýjum kirkjugarði stað í Reykjavíkurborg. Árið 2015 útlutaði borgin kirkjugarðum Reykjavíkurprófastsdæmis lóð við rætur Úlfarsfells. Til stóð að byrja þar jarðvegsfyllingu af krafti á árunum og eftir, en það hefur ekki gerst þannig að við erum í stökustu vandræði núna. Jarðvegsframkvæmdirnar eru á vegum borgarinnar og Þorsteinn segir þær geta tekið 6 ár. Það þurfi að flytja 700.000 rúmmetra af jarðvegi á svæðið til að dýft grafa verði nægileg. Nú séu komnir 50.000. Þjóðin eldist, landsmönnum fjölgar og það krefst heilmikils jarðrýmis að jarða alla í kistu undir grænni torfu. Hér í Fossvogskirkjugarði er plássið nánast uppurið og í Gufuneskirkjugarði á það að klárast árið 2023. Vegna tafana við garðin í hlíðum Úlfarsfells skapast millibilsástand frá 2023 og þar til nýji garðurinn verður vígður árið 2025 eða 2026 og stefnt að því að grafa Reykvíkinga sem látast á þeim árum í Kópavogi. Spár Hagstofunnar gerir ráð fyrir að dauðsföllum fjölgi til muna á næstu áratugum. Þau verði tæplega tvöfalt fleiri árið 2050 en í dag. Nýi garðurinn í hlíðum Úlfarsfells sá að rúma 23.000 kistugrafir. Þorsteinn telur þó að fleiri garða þurfi ekki að vía í Reykjavík á þessari öld, síaukin tíðni bálfara minki landþörfina. Þeim fjölgar stöðugt sem að velja að láta brenna sig og í fyrra voru 4 af hverjum 10 sem að létust hér á landi brenndir hérna í ofnunum á bálstofunni í Fossvogi. Bálfarir eru algengari meðal íbúa höfuðborgarsvæðisins en landsbyggðarinnar, enda eina bálstofa landsins í Reykjavík. Ekki er þó útlit fyrir að bálstofunum á landinu fjölgi. Þorsteinn segir það ekki bera sig. Þess í stað verði komið á skipulögðum flutningum á látnum til Reykjavíkur. Til þess að þessi leið að láta brenna sig verði svona þægileg fyrir allar byggðir landsins. Nú er árleg þörf á landsvæði undir kistuleiði á við 2,5 fótboltavöll. Ef 50% velja að láta brenna sig árið 2050 verður þörfin 4 fótboltavellir. En ef hlutfall þeirra sem að brenna sig verður 70% þarf svæði á við 3.
Á næstu árum horfir Þórsteinn til þess að duftker verði í auknum mæli jarðsett ofan á gömlum leiðum. Að þannig getur fólk mynda fjölskyldu grafriti í gömlu görðunum. Og þá að veðri. Flestir ættu að geta notið þess að vera utandyra helgina enda hægviðri og milt allt land en þó getur verið fremur svalt þar sem andar af hafi. Hins vegar eru líkur á að það verði skýjað í flestum landshlutum á morgun og stöku skúrir inn til landsins síðdegis. En sólin líklegust til að brjótast fram á vestur og norðurlandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer betur yfir veðrið að loknum íþróttum. Kristjana Arnarsdóttir sér íþróttirnar í kvöld. Animist Þórisdóttir og Ragnheiður Sara Sigmundsdóttir féllu úr keppni á heimsleikunum í CrossFit í dag. Björgvin Karl Guðmundsson og Þuríður Erla Helgadóttir í góðri stöðu eftir 6 keppnisgreinar. HK hafði betur gegn IPVAF í úrvalsdeild karla í fótbolta í dag. Það var þjóðhátíðar stemning á Hásteinsvelli. Og HM íslenska hestsins hefst í Berlín á morgun. Við heyrum hljóðið í knöpum og þjálfurum. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Eitt stærsta fíkniefnamál Íslandssögunar kom upp á Seyðisfirði á fimmtudag þegar tollverðir fundu 10 kíló af sterkum fíkniefnum í fólksbíl. Tveir erlendir menn voru í dag úrskurðaðir í varðhald. Félag eldri borgara í Reykjavík hefur enga lagalega stöðu til að krefja kaupendur íbúða milljónir í aukagreiðslur en kemur til þeirra biðjandi á hnjánum og fer í þrot ef þeir hafna boðinum. Þetta segir ráðgjafi félagsins. Fólk sem vann að björgun 50 grindhvala í garði í nótt og morgun sveiflaðist milli vonar og ótta hvort tækist að koma dýrunum á flot. Vitni að aðgerðunum brustu í grát. 30 dýr björguðust en 15 drápust. Verslunarmannahelgin hefur farið vel af stað og lítið af alvarlegum málum komið upp. Veðrið hefur leikið við landsmenn og gestir þeirra fjölmörgu hátíða sem framfara helgina virðast í skýjunum. 1500 íbúar í Derbyskýri í Bretlandi hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna flóðahættu. Brestir komu í stíflugarð eftir úrkomu undan farna daga. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða sagðir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúf í kvöld. Dóttir Ávítarans dönsk ævintýramynd stúlkuna Dínu sem gædd yfirnáttúrulegum hæfileikum og getur séð inn í huga fólks. Sigurbúa. Paul Hogan ævisöguleg kvikmynd feril ástralska grínistans og leikarans Pauls Hogans sem þekktastur fyrir hlutverk sitt sem Crocodile Dundee. That's a knife. Síðasta konungsríkið ævintýraleg spennuþáttaröð frá BBC sem gerist í Englandi á síðarhluta 9. aldar. Danir hafa ráðist inn í England. Íslandsmótið í golfi 9. til 11. ágúst í beinni á RÚF. Heimavörn Plus. Hvar sem þú ert. Kíktu á heimavörn.is.